Halleluiah. Pasian minthang tawntung ta hen. Tuni in ah nuntak khusan a piakte sungah hong hel lai in ah, tuni in note tawh hih bangin ah Topa min a phatkhawm thei dingin Topa in ah nuntak khusan damna hatna hong pia ahih manin ah lungdam ing. Nung in ah Siamah Cing Khek in ah hun hong zangin ci in ah, Siamah aw, a dang na seh in ah, ahih kei leh nang mahmah na hih zaw le te, kei thungen siam het lo ka hih ciangin ah, ka pau khong ka pau bawbaw theih hang hi in ah, thungen siam lo ka hih ciangin ah nang hih hong sem lecin ka cih leh, Nu Khawm aw, bang baih hong in ah, khat peuhpeuh teci pan na hi hong, khat peuhpeuh nang hong muang ung cih ciangin, nu penpen lawmlawm buang in ah cin kei hong, thumanna tawh a na mang hi ing maw. In ah siamna phatna i neih loh hangin ah Topa min a phat ding i hih ciangin ah Topa tungah lungdam, lungdam mahmah ing. Hong seh lawm nupi teng zong ka lungdam. Lai Siangtho. Ka mit zong tu teng hoih pha lo in ah ka Lai Siangtho sim ding ciang a mal tel thei mel lo ka ciang. Khat ka mit dal teng laih, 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 laih hi lai kei ve. Peter masa a lian 2 a neu 12na. Gentile mite in note mihoih lo hi ci-in hong gensia nuam in mawhna hong zon ciangin note hoihna bekbek mu-in Pasian a hong pai ni ciangin a phat theih nadingun amaute lakah na gamtatna uh hoihsak tawntung un. Efesa a lian 6 a neu 18. Kha Siangtho tawh kopin a tawntungin Pasian kiangah na kisapna khempeuh uh ngenin na thum unla, tatsat loin Pasian mi khempeuh adingin thu na ngetsak un. Tuni kei ka ngaihsutna ah thu, ken bel thu ngen ngen ka hih ciangin thu na ngen tawntung un mah hong ci nuam hi ing, ka thulu ding ah. Bang hang hiam cih leh Pasian sim loh leitungah i biak, i belh ding khat zong om lo. I nu i pa ci leng ni khat ni ciangin ah hong nusia ding hi in ah. I pasalte cih zong, tun kei bang zong ka pasal nusia zo. A cih a pat ah, kong it, kong ngai mahmah hi, a cih hang a hun khat teh a nu hong nusia ding hi ziau lel in maw. Mihingte tungah muanna lungsim bangmah om thei lo. Ahih manin Pasian tung bekah kingak ding thupi, thupitna hi. Ciangin ah, thungetna hangin ah, eite i nuntakna haksatna tampi tak thuak dingin ah, lakisate bang mahmah in ah, i haksat mahmah hun ciangin zong Pasian in hong ompih in ah, amah bek mah i belh ding kisam ahih manin, haksa mahmah taleng zong, hi thei leh kei, na khatna, haksa mahmah talehang, bangzah ta in khuazing sungah om bangin i om phial zongin ah, Pasian maipha mah i zon ding, Pasian biakinn mah i zuat tangtang ding, tua pen thupi sa ing. A diakdiakin ah, tuni in ah, nute tungah, bangci dia, kei ka gamtatna teng tawm khat hong hawm nuam ing. Tedim khua ka om un ah thu khat ci ni, Tedim ka om uh ciangin ah zong, Tedim ah zingsang nai 4 in tho in ka nupa un ah, biakinn ah thungen in zingsang khuavak ma nai 4 pan ah pai den in thungen tawntung in ah, ciangin ah sangtual ah lamseu ah pai, lamseu ah pai in tua pan exercise hih in ah, cidam nading mah, mihing i ciang cidam nading mah kisam ahih ciangin ci in ah, na pai zel uh. Ka ciah lam uh ciangin ah, mi zong khatkhat om in ah, bangbang hi zongin ah thungetna i cih i a vangliatnate a lamdang taka Topa in hong musak hi. Tedim ah kum 9 ka om sung un ah Topa i piaksa tate li hi in ah, tua teng zong Pasian tungah thungetna tawh zan in ah ihmu, ka ihmut bel nai 2 bang bek hi dei ve. Tedim khawng bangah nai 2 khawng bang ihmu bek, tua loh teng pen thu ngen. Sun in ah lah bang ci dia, cidam lote, zato hong paipih in a cih nak leh ken piak khat zong ngen lo, huhna khat hong, huhna hong nget khempeuh inn lam thu na theihsiat sa uh hi maw? Inn lamah kuaman bangmah kinei lo ahih ciangin ah, ken Kawlpau thei ka hih ciangin ci-in ah, i siavuante pen, i doctorte pen Kawlte bekbek hi in ah, ei mi a om zong om vet lo maw? A siavuanpa Doctor Kap No bek om. Tua loh pen Kawlte bekbek ahih manin ah Kawlpau in ah ken kamphen sak in ah ka pai zel a. Khat veivei ciang zong, tate zong a hun khatkhat ciangin a tawntung bel hi lo in ah, kei bangin ah ka dawn hun, ka dawn zawh loh hun zong om zel in. Ahi zongin ah i tate i cih zong pen thupi mahmah ahih manin ah, tua kamphen a ka pai cih nate ah zong bangmah ngen loin, ahi thei bangin ah a ki-atte zong, cancer-te zong cih khawng a tuamtuam natna tampi tak a omte, tuate khempeuh bel kei ka huh theih zah in ah huh in. Tua ka huhna in ah bang hiam cih leh, aw Topa, nang kei Kawlpau siamna, Kawlpau theihna, ka neu pa kipan Kawlngam pakhang ka hih ciang Kawlpau siamna nong pia a maw? Topa, ken hihte a haksa, a Kawlpau thei lote ken ka huh loh in ah, hih ka huhna pen kei a dingin ka Pasian nasepna hi ci-in ah ka tuat ngiat a, kei zong kithawi sitset in ah, bang ci diam, hi neng nang hong pai nuam tuan lo, i Kawlte, i siavuante mai khawng ah zong maw, i sitset in pai in ah kamphen sak in, a tua khawng ciangin ah amau bangin, siavuante bangin ah, amau in ah me bama cin, me bama nang bang ngen na hiam, amau bangzah sum bangzah hong pia hiam hong ci in ah, ken bel kei sum ngen hi lo hi ing, tua ciangin ah ken bel Pasian min tawh, kei ka theih Kawlpau tawh ken a huh bek hi ing ka cih ciangin siavuante in zong lamdang hong sa in, na hun tampi bei hi ven hong ci. Ka hun a bei pen Topa in thei hi ka cih ciangin ah, tua leh na Topa na cih bang ci hiam cih khawng hong dong in, tua kingen to zel in ah siavuante in zong lamdang a sak mahmah thu khat maw. In ah naupangte, ka tate in zong a vek a khong a khe a zong thei tuan lo maw. Kei ka sepna khempeuh ah zong hong theihpih kimsiat lo. A hangin ah naupangte sangkahna ah, a lian ngel i sangkahna bangah Mulah sangah ci leng, amau sangkah in, tua sangkahna ah mibahsia meeting maw, nu le pa le sangsia siamahte meeting a neih ciangin ah a tawntung in ah, ka pa uh beh amah zum kai ciang a, kei a tawntung in ah pai tawntung in siate in zong hong sap ciangin ah, tua ka pai tawntungna pen bang hang hiam cih leh, ka tate Topa in ah hih hong piaksa tate pen siate tawh kikop a pilna a ngah theih nadingin ah ci-in ah ken zong tate ading ka ngaihsutna tawh in ah hun tampi bei in ah siate meeting khawngah pai den in ah, tua ciang siate a sang in a pai lehang, i siate zong a kisangsapna uh, sang naupangte tungah a kitangsapna uh tampi om hi. Sang inn a ding zong a kitangsapna uh tampi om hi. Om in ah amau tengin hong kikum in kingen in, ka kingen ngen uh ciangin ah, khat veivei ciangin ah sia siamahte tawh a hoih takin kiho in, a kitangsapnate ei zong hau mahmah hih tuan lo hangin, aw, siapa, sianu, ken tua, ko innkuan in tua sinu ngei ci-in ah, ka dih pia in ah, tua bangin ah a kihih, a kivaihawm tangtang hi. Tua ciangin ah naupangte bang ci lehang, amau a siate tun nisim a, amau nisim a sangkah ci ni. Sangkah in tua pen sia siamahte zong a thasum uh pen tam khol het loin, amau a nasep uh hi thong in ah, tua ahih ciangin amau in ah nisim a paipai in ah, amau tawh a ngil a kial mahmah hun, a phu khong hun bel tam mahmah ding ci-in ah, Tua pen ka pa un ah bang ci hiam cih leh, ci thum le bawngnawi pen pua in a, coffee tawh maw, pua in, tua ciangin ah amau in ah, sia siamahte in ah na bawl in ah hi leh, cin ken sun in ah siate moh khawng puak zel in ah, ci thum le bawngnawi amau tawh tuisa tawh na bawl in, tua bangin ah sun in ah a ngilkial hun ding in zong, ahi thei bangin ah ka piaknate ah hauh man ah a kipia hi lo. Mi pawlkhat in ah zong hong ci in ah, amau bel nei hi ven, cih khawng a hong kampau ahi. A nei khempeuh in zong bangmah pia tuan lo hi. Ahi hangin ah ken ka tate ni khat ni ciang amau mipil misiam a suak theih nading, tu-in ah hih sia siamahte in ah a khua-ul sakai in ah genthei haksa ngilkial dangtak in ah hong hilhsak ahih manin, hih sia siamahte tungah kei ka bawl theih dang om loin, tua moh le niangtui, tha khat in khat vei maw, nipi khat in khat vei maw cih bang puak zel in ah, tua bangin ka hihnate zong keimah i Pasian nasepna ka tuat hi maw. In ah, tua ciangin ah, a tua kawmkal pan zong khat veivei ciangin ah, kei zong thasum nekna khat zong ahi hi lo maw. Ka pa uh i nasepna tawh bek hi in ah, a tua pen zato ah pawlkhat in ah, zato ah kamphen ding a hong sam zel. Tua ciangin ah hun khatkhat ciangin ah mi khene khlei song siau i khawng a, secretary khawng a hong koih ahih ciang a, vaihawm ding hun tam peuhmah Sakollam le Leitawhtan kikal ah khat veivei ciangin ka buai mahmah uh, ka manlah mahmah uh hun uh tampi om. Tuate khawng kuaman zong hong theihpih khol lo maw. Ahi hangin ah Topa in ah hong theihpih, hong ciaptehsak ahih manin Topa tungah ka lungdam mahmah hi. Hihte khempeuh pen Tedim ka om sung un ah, cidam tak a hihte hong semsak, mite hong huhsak in ah, tua ka huhnate kei i siamna phatna hang hi lo in ah Topa hang bek hi. Kei a buaih ngahpi cih zong hi tuan lo kai ve maw. In, ka nute pen amau, ka nute hun lai ci leng amau hun in ah numeite sang kikahsak lo hi ven maw. Tua ahih ciangah ka nu zong sang kah lo in ah, a sanggamte in ah, a inn ah nitak a lai na hilh zel in, ka nun pen Zolai thei in, amah le ci bang kei sangah hoih zaw lai ve. Ko Kawlgam khawng pan a khang in ka let dih uh, i Zolai let dih khawng bang bel akpi phiah tang bang ahi ziau hi lel in maw. Hoih vet lo. Tua leh, lai khawng tampi i theih loh hangin ah i lungsim paipi mahmah maw, i lungtang mahmah, thuman le thutak ngaihsun in, citak in ah Pasian adingin i nuntak nopnak le Pasian in ah a tate pen hong nusia het lo hi. Amah i belh a maw taw, thu i nget tawntung nak le Topa in ah hong cing hong kem in ah lam hong lak in hong makaih tawntung hi. Khat bang ka inn mai uh ah, kei pen kamphen ah a pai a, a tuni zong sun a kamphen ah a pai kai ve. Zato ah a ki-at dih khat om in ah, a lu a at dih khat om in tua pen kamphen sak, amau zong lah a Kawlpau lah hi thei lo ahih ciangah ken zong kam ka phensak ciangin ah amau a ngei a om leng zong a lung uh nuam tuam e maw. Ahih ciangah kei zong a ngei pan a ngak in, a siavuan siamah teng tawh kiho thei zel in ah tua pen a nute a pate uh zong a lung uh dam ci ni. In ah tua teng tawh om, tua leh ciahsuk in ah, inn ah ken zong, ka teeknu zong tawh a om kai ve ua. Ka teeknu tawh a om ka uh ciangah ka teeknu pen kum 80 bang val ta. Kum 80 val ta in ah, tua ka teeknu tawh om in ah, ka teeknu beh aman na ngak khiukheu zel in ah, naupangte a ciah ciang zong a, e ciah maw cih dah aman na na dawn zel in, tua ka teeknu i om manin zong ko zong lungchung kisa ung maw. Ka teeknu in ah, kei a kipan, ka pasal bek hi lo in ah, kei a kipan tate teng zong hong itsak mahmah in ah, nu aw, kei tun tu sungah tua bang hih dih hing ci-in a hoih takin ah ngen in, tua amah ka teeknu pen mipil mahmah khat ahih manin ah, thei siam in ah, aw, va pai o leh ci-in ah kei bang tua a pai zel hi in, mi zong i inn khawng ah zong mi a lut a pai dih a om zongin ah, kuamah nguta khawng kuamah na pai lo maw. Pasian in ah ka teeknu teek khiukheu tawh mah leh, Pasian in ah ka teeknu om huhau in ah, kuaman hong simmawh lo in hong itsak kimtek in ah, ka teeknu zong a cidam hi. Tua mah bangin ah Topa in ah hong piaksa tate teng zong, a pai, ka pa un ah, moh khat peuh a lei ahi zongin, sok lek phel khat lei ahi zongin ah, en, ka tate ka thuhilhna maw. Hih moh, no, amau a pa in ah, ya moh puak kei ngei cin pia in ah, ahi hangin ah ken bangci ka hiam cih leh, hih moh na mah na pi kiangah va pia un a, na pi hawmsak vo, ci-in. Tua ciangin ah, a pi pen ken nu mah ka ciah ciang a, nu, na tute nguak nesak lo ding, nang zong ne ding. Na tute, nang ne kei lecin na tuten a duh lo khawng hong sa ding a, hong ngaih lo ding hi mate, hong it nading a nang zong na tute tawh ne khawm a kibangin ne in ci e ding a. Ka teeknu bang pen a lungdam mahmah, a tuten zong pi kam khat ci-in khawng bak zel in a, ko bang ka bang kha lo hangin a, ka teeknu in a, kei a teng bel hong itsak mahmah hi, it mahmah hi. Bang hang hiam cih leh amah tawh le pon te ti ci ni, khut kilen a om khawmin, pi niangtui hawp ding, moh ne ding ci le zong tate in zong, a pi uh mah ci tangtang ahih manin ah, tua mahmah zong ka lungdam. Cih ciangin kei i hoihna hang hi lo in ah, ei i teek nute ahi zongin, i nute, i pate, nuteek pateekte, piteek puteekte khawng, koih mawkmawk lo in ah, heu nu, hih hong puak kei ngei, ci-in ah letsong khat peuhpeuh, sok lek tang khat ahi zong i puak pen i nute a lungdam mahmah hi. Tua ahih manin ah, i teekte tungah i bawl nading zong om. Tua ciangin ah, mailam ah i tate in ah a pi uh a it theih nading zong i tate tungah zong, i bawlnate cih khawngte pen, ka ngaihsut ciangin ah, ka pi uh bangin ah a laitat ding ciangin ah a tute teng mah, kei a teng mah kan vangbang in ah, ka cih ciangin hoih mahmah ing ka cihna hi lo, ki-itna maw, tampi bangmah tham hi lo ahi ve. Moh khat ahi zongin, sok lek khat ahi zongin, i tate in ah, heu pi, ken tuni, tua in tua bang hong pia ei ci ahi zongin ah, khat peuhpeuh pia in hi leh a pi kiangah tun ngiat ahih manin ah, a pi zong a lungdam mahmah hi. Tua ahih manin ah kei bangin zong, aw, ka thupha sannate bel, ken zong ahi zong, ka pa un ahi zongin ah, nute tek it in ah, nute adingin ah, tanu, kei bang bel ka teeknu adingin a mo bang hi loin kei a tanu banga kituat ngiat hi ing. A tanu banga kingaihsun ka hih ciangin, nu, tua hih bang, tua hih ni ngei, kei tua sua pai ni ngei ci. Kikup tangtang cih pen thupi. Tua ciangin ah i tate zong, kei bang i, ko bang i ka makaih zia uh a, tate mahmah zong ngupna thu a tel theih ding mahmah deih in ah, biakinn khawngah paipih tangtang in ah, biakinn ah bel tua hun lai-a mi kitam in ah, lawibual le sakol lam tawh kingawm lai ka huh ciangin, mi tam in ah naupangte Sunday school hun bek a pai in ah, tua loh pen ko ulian teng khawng bek pai thei cih dan khawng in, khat veivei ciang, ko naupangte zong paipih in ah, naupangte ka paipih uh ciangin zong ka ngei uh ah tusak in, ka pai, inn pan ka paikhiat ma uh, inn pan ah thu ngenkhol. Tu-in ah biakinn kikhawm ding. Tua ahih ciangin ah biakinn sung pan kuamah pusuak thei lo, tun inn pan na zun uh thakhol ci pah in ah, tui a duhte in tun tui dawnkhol ding, inn pua pusuak thei nawn lo ding. Pasian thu ngai ding bek a biakinn a kipai ding ahih ciangin cin. Tate zong, Pasian in hong kepsak in ah, biakinn sung khawngah, a phese sui zong om lo. Cimung ngek lai bangin ah, kap la, kap cih bang bel om ngei vet lo e maw. Tu-in ah kikhawm ding, biakinn pai ding ciangin ah, ihmu ding, Pasian thu ngai ding, na ihmut kawm a hoih takin na ngai in maw, ci-in ah. Tua ci-in tua pen, aman zong na ngai, kikhop man khawng ciangin ah, tho kik cih bang maw. In ah, tuate pen ei hih theihna thu zong hi lo, siamna thu zong hi lo. Ahi hangin ah, thu ngen in maw, sun a zan in ah thu ngen, nute mahmah i kisapna maw, a diak in ci leng, nute mahmah in ah i tate a dia thu i ngetsak tawntung ding, tua mahmah kisam pen. Tua ahih manin ah, nute mah in ah tate a dingin itna, veina, lainatna tawh, thu i ngetsak tawntung ding. Nute in thu hong ngetsak manin ah, a kuamah peuh pen i nute in zong thu ngetngetsak. Tua mah bangin ah ei zong i tate a dingin thu ngen tek zo hang a le hang pen Pasian minthanna a piang ding ahih manin ah tua i tate a ding bek hi lo in ah, mission a ding ahi zongin, mission nasemte a ding ahi zongin maw. Tua ciangin ah i pasalte a ding zong citaka, pasalte zong eimau tungah thuman citaka a om theih nading zong, zite in zong kam thum aw nem tawh i hopih theih kim tek ding zong kisamsa ing. Ciangin ah tate pattahna ah zong a hoihtakin Pasian thu mah tawh pattah lehang, amau in zong a nuntaknate sungah Pasian mah hong thei in ah Pasian tawh kizom tawntung ding hi cih tua khat zong hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah denga ka cih a sangah sia mahte zong tawh a tawntungah i kizop theih ding maw, i kizop theih tawntung ding. Tun zong hih tengah zong naupangte zong a sia mahte zong om ding ahih manin ah a sia mahte i kitangsapnate zong nu le pa in ah ei a ding bek ngaihsun loin maw, i tate a ding i ngaihsutna, i tate mailam ding, tate mailam ah a pilna ding maw, in ah huh theihna zong siate tungah huh theihna tampi tak om ahih manin ah, a kitangsap bangbang i sangkahnate ah zong huhna i piak theih ding zong kisamsa ing. Tua ciangin ah thungetna bel khat veivei ciang, ei mite bel bang ci dia, lasa Thang Sian Khai a cih bangmah in ah paulap zongzong nawn ken aw a cih dan mah in maw. Ei mite in bel paulap kizongzong thei e. Paulap kizongzong thei ahih manin ah, i tate a ding thungen man lo ci lo ding in ah, i nasep kawmin, tun company khawng a nasep kawm un ahi zongin, inn phiat kawmin ahi zongin, na an huan kawm un ahi zongin ah i tate a ding pen thu kingen thei lua hi. Tua ciangin ah ei nguak a ding a thu ngen ngen ding hi lo zaw in ah, mission paite a ding thu ngetsak nading. Tua ciangin ah i biakna sia siamahte, ei i pawlpi bek hi lo, ei i pawlpi a sia le siamahte a ding zong nget ding. Upate khempeuh a ding zong thu nget ding kisam hi. Upate cih zong amau zong a theisa a suak kuamah na om tuan lo. Ahih manin ah upate zong, amau zong in ah Pasian deihna banga a nuntak theih nading lungduaina khawng hong nei a maw. Pasian deihna banga a nuntak theih nading in ah, i siate, upate, numei makai, khangno makai, i men fellowship te, tua ciangin ah i Sunday school sia siamahte ahi zongin maw. Tua ciangin hih i biakinn mahmah zong tu-in ah en leng siangtho sitset in ah tua mahmah zong kei pen ka lungdam ngaungau hi. Bang hang cih leh ko Zangkong ah biakinn Louisiana ka kikhop masakna uh biakinn pen tansin zingsang in ah nai 6 in ka innkuan un leng in ah tansin a bawl den ka hih man un ah, hih banga biakinn puahte zong Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Ei bek hi lo in ah, i tate, i tute in zong inn sungah i lut lian leh, aw bang kisam hiam i biakinn sungah a nin khat om maw, ahih kei leh khat peuh calendar khat khawng a sawi a na om maw cih tua khawng a hoih takah en na, i mit manlangsak mahmah in ah hi lehang zong Pasian a dia na a sem i hih manin ah, ei a di hi lo, Pasian a dia a sem i hih manin ah, zum ngaihsut lo in ah, a hoih penpen in ah, i biakinn sung zong hah a puah a, khat nguak i sep zawh di hi tuan lo ahih manin ah, i vekpi in ah i hanciam tek di zong tua zong tha hong pia nuam ing. Tua ciangin ah i siate, ei i siate bek hi lo in ah, ei i Zomi bup mahmah a di zong thunget hun khat i neih, no i private thungetna ci ni maw. In ah, i neih di zong tua zong hong deihsak ing. I siate, i Zomipihte, i siate in zong khat veivei ciangin ah, YouTube bangah ngai lehang i siate pawlkhat i thungen pen, bangci dia, ei i upna khawng tawh kitukalh mang lele maw. In ah tua khawng pen ngaihsun hang a leng a pawlpi mite hehpihhuai lua hi mai ve. Amah in aw, tua siapa i thungen pen ka lai sai ci, a lauhuai mahmah honpi khat zong om ahih manin ah, eimau mahmah in zong tuate zong khinkhai thei a maw taw, Pasian deihna banga, siaten zong thu hong ngen ciangin Topa Pasian in ah Isaiah a muk mei-am tawh hal in ah, thu a ngensak bangin ah i siate i muk le kam zong Topa in ah hong zatsak a, ei a pawlpi mite a dia tui siangtho banga a kam panin hong luang thute in ah tui siangtho bangin i mawhnate hong sawp siangin, i natnate pan hong sawp siangin ah, Pasian deihna banga, a nungta a siangtho pawlpi mite hi in ah Pasian mah a ci vauvau, Pasian kiang mah a zuan kankan, a tanu a tapate i hih theih kimtek nadin Topa in ah thupha hong pia ta hen. Tua ciangin ah i thungetna dia zong, i khat toh lai ding khat zong, kei i thungen makai ka sep lai in ah, ei hi Columbus a om i hih manin ah, i Columbus khua mahmah thupha pia ding ci in ah, nupi teng in ah thupha na pia ziahziah zel hi ung, ya, piangpi nute khawng in thei dih ve. Bang a, i omna khua i a dingin thupha pia dih cin, tun a Lai Siangtho mun bel lot ngah pak keng in, tua ka ciaptehna pak keng in maw. Na khua uh hi, na omna khua uh a dingin thu ngen le uh cin, no zong tua thuphate na ngah ding uh hi cih Lai Siangtho sungah om ahi ve. Tua pen ken, ka thunget sia lua. Oi, i khua a di thu ngen ni. Ciang, hih tengah Zomite hong tun, tampi tak hong tun theih na di, thu ngen ni. I ngam, i khua i ngam a ngen thei haksa mahmah mi tampi om i hih manin ah, hih lam panin ah, Kawlngam ah i khua i ngam ah i nu i pa i u i naute i huh theih nadingin ah, cin kei bangin na khualu uh ah bang kisem, bang kisem lo, bang kisam, lampi kisam maw, tuate ah huhna i piak theih ding zong thupi hi, mei deihte a ding zong thupi hi, tua ciangin ah, tuate a dingin thu ngen ni, ci-in ah kei bangin ah ka na hanthot zel hi in ah. I siate a di mahmah, i siate ahi zongin, hih ngam a omte hi ta leh, Kawlngam a om, mun tuamtuam a om i siate khempeuh in ah thumanna le cihtakna tawh hong kalsuanpih theih nading, tua mahmah zong, thu i nget tawntung ding zong kisamsa ing. Hih Columbus mahmah pan, ei hih tengah Columbus a om hi te maw? Columbus khua a makaipi, amau i thusiamna hang tawh ei teng bang hih bang a om thei i hih manin ah, amau zong thupha i piak ding. A zum khempeuh thupha pia a, i omna mun pan a thupha pia a, bangci dia, i minam bup in ah, ni khat ni tak ciangin ah, a mawkna a Zomite a om hi lo in, ei thu bek a nuamsa a tawntawn ding hi lo zaw in ah, ei Zomite in ah hih khua le ngam a ding bang sem thei ding, kidung kithutuak taka i sepnate in ah amaute lungsim pen sukha mahmah hi. Nidang in ah, tua i ngen tak ciangin ah amau a dingin zong, ei zong in ah amau a nawngkaisak hi lo zaw in, amau a ding thupha i suak theih ding maw? Tua zong thungetna sungah i neih theih zel ding. Nute in ah zong, i phawk theih tawntung ding zong tua zong deih lai ing. Tua ciangin ah, cidam lote a dingin ah thu i nget ciangin zong, a tawntung in ah cidam lote, i thunget ciangin phawk zel in ah hi lehang, tun bang ei kiang bang ah Pasian hehpihna taktak tawh, cina i leitung bel natna satna tawh kidimna i hangin, Topa'n i natna na ngim mahmah hi ta lehang, Topa'n ah nuntakna hong pia kik zel in, tu-in ah mi tampi tak damna ngah tek i hih manin, khat veivei ciang i kitheihpih loh a natna i thuak vatvat cih khawng zong om thei maw? Tua i manin ah ei tek zong hanciam takin ah, cidam lote a ding mah zong, deihsakna taktak mah tawh thu i nget tawntung ding zong kisamsa ing. A tua, a thu i nget ma in maw? Kei, ko i ka inn uh a ka zat uh ci leng, kei ka zat dan in ah hong ngen ning in ah, ko bang, nidang in ah, Kawl lai tawh, ei pau tawh ahi zongin, pathana daw ci, ei pau tawh ahi zongin, Tedim a om lai pen ei pau tawh ngenin, tua ciang naupangten tawm khat khua hong theih pian ciangin ah, Kawl pau in ah lot ngah in nitak sim ka thuk, ka kikhop ma un ah tua Topa thungetna ngen tawntung maw. Tua ciangin ah Zangkong panin ah bang bah hi hong tu in ah, tan 6, tan 7 kah hi tan. Tek, a neu pen zong tan 7 kah tai ciangin ah Mang lai tawh ci-in ah, tua bangin ah Topa thungetna pen Mang pau bekbek in ah ngen tawntung in ah zin le leng ka neih uh zong a tua khia vet lo. Innkuan mah tawh, na sim theih kei le hong Zo pau in ah na ci o ci ahi hong in ah, Topa thungetna pen thupi mahmah ahih manin ah, Topa thungetna bel a tawntung in ah, tu na khat peuhpeuh na hih uh ahi hong, mun khat ah na pai kawm uh ahi hong, mawtaw tungah na tutu, khualzin na hih uh zong maw, i khat veivei ciang i pau dih khawng a om kei le zong Topa thungetna bekbek, i omna mun tekah tua pen ci tawntung lehang Pasian in ah, amah i a deih thungetna ahih manin ah tua bangin ah i nuntak zawh theih nadingin ah hanciam tek ni. Kong ngen nop bel tam mahmah in ahi zongin ah tuni takin ah kong thungente nong ngaihsak tentan man un ah ka lungdam mahmah hi. Topa in ah innkuan tek, tate tek, i pasal i ta, i zi i pasal i ta tek a it kim dih leh Pasian tungah, hih bang pasal nong piak, hih bang zi nong piak, hih bang ta nong piak ci-in ah Topa tungah lungdam a koko a, Topa min a phatphat innkuante i suak theih nadih leh zi a nei nai lo pacin thihsak leuleu ni. Pacin zong ken bang zi hoih, Pasian thu um zi hoih Topa hong piaksak in ci-a ka na ngetnget hi in, tu dong nang bangci nang lam pan kici zel un, nipi nisim a a kiho zel hi ung in, bang bah hi ung in ah, Pasian in ah zi hoih pasal hoih tek hong piaksak in, nungak tangvalte zong mailam ah nu muanhuai pa muanhuaite vive i suak theih kim tek nading Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen.